Japan. Its four seasons and the rich land of this country have created a unique food culture known as washoku. The seasoning indispensable to washoku is soy sauce, something that the Japanese have cherished for centuries. The Kikkoman soy sauce tabletop dispenser, with its distinctive red cap, has been a symbol of Kikkoman's soy sauce and has been sold in more than 100 countries since 1961. Kikkoman のやつ。そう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 。Kikkoman. Furthermore, this soy sauce tabletop dispenser is registered as the three-dimensional trademark in countries around the world. This is an indication that the bottle is well and truly recognized for its shape as being Kikkoman. 醤油でありキッコーマンであり日本であるって言ったらもうアイコンっていうんですか、それを世界に知らしめたシンボル。まあ言ってみれば日本の美味しさっていうものを伝える非常に大きな力になってるんじゃないかって気がしますね。Soy sauce has been used in various containers over its long history. Glass bottles came to be used normally as soy sauce containers in the middle of the Taisho era. At the time, Japanese households bought soy sauce in large 2-liter bottles and poured it into smaller soy sauce dispensers. But these soy sauce dispensers had one drawback. After pouring the soy sauce, there would always be some left in the spout, and a droplet or two would fall. Could a new, easy-to-use tabletop dispenser be created? It was Kenji Ekuan who was entrusted with that undertaking. Ekuan spent more than 3 years of trial and error to complete Kikkoman's soy sauce tabletop dispenser. Ekuan was a world-renowned industrial designer, known for his designs including motorcycles, bullet trains, and postboxes. The first feature of the tabletop dispenser design is the spout on the red cap. The design had completely overcome the problem of dripping sauce.60度の角度で逆にカットされてるんですね。それまではですね、急須の先にあるように反対のカットをすると切れるかなっていうふうに思ってた時に、この逆カットだっていうことに、気づいて、それがここに実現されてるんですね。もういくつもモデルを作って101個目でようやく逆抜点の発想でこのアイデアが出た。 The second feature is the ease of refilling. こうキャップを外した時にですね、このくびれたところから上に向かってこう少し広がってるんですね。それによって継ぐ時に継ぎやすいという機能を持たせているんですね。Thinking of the users and making refilling easier. The smooth curve of the tabletop dispenser. A delicate ingenuity is incorporated in the design to make even the user's movements look innately beautiful. このプロポーションの最大の特徴っていうのはウエストの位置が非常に高いところにある。そうすると
親指人差し指中指の3本で持つことができる。それでもってこう傾けていくと、薬指小指のこう位置がもう自然に決まるっていう、それでもってこう傾けていくという、これがねとっても日本的な作法っていうか、そういうようなものじゃないかなと思ってます。A well thought out design calculating how the user handles the device. The beauty of the soy sauce tabletop dispenser resonates with the world of the traditional Japanese tea ceremony. So says Isao Kumakura, who studies the history of the tea ceremony. 飾るっていうことだけではなくて、飾らない美意識というのはですね、利休が例えば竹の花入れを一つ作る、竹っていうごく身近な素材を切るだけなんですね。切った瞬間にその竹が一つの花入れとして命を持つということですね。装飾的なものを全部削ぎ落としていった時に、何か独創的な普遍的な美っていうものが生まれてくる。ある意味ではエクアンさんがこの利休というものを意識しながら、この醤油卓上瓶を作っていく過程に何か示唆するとかあったんじゃないかなっていう気がしますね。Kumakura says this design includes a suggestion for a new lifestyle. ちょうどこの醤油卓上瓶ができたのは、ちゃぶ台とダイニングテーブルが日本人の家庭の中で交代するんですね。いつでも動かないダイニングテーブルがあって、そこにはいつでも卓上に何か置いといて構わなくなった時に、そこに置いてふさわしい道具っていう新しい生活の中での道具のデザインですから、生きてる人間、そしてその人間が生活する場全体をどういうふうにしたら生活が向上するのかっていうところがエクアンさんの思想じゃないかって気がしますね。A soy sauce tabletop dispenser created in the midst of a changing society. In its remarkable beauty is embedded a consideration that puts people's lives first. Kikkoman soy sauce tabletop dispenser continues to spread around the world. The dispenser can be seen on the tables of restaurants of different cuisines in various countries. ユネスコの無形文化遺産和食というのをそのリストに登録したわけですね。それくらいね、今世界で大ブームになっている日本料理というものをね支えてきてるっていうことですね。さらに西洋の国のシェフでも醤油だとかわさびだとか、ああいうものを非常によく使われてますね。だからそういうところに和風テイストを求めてるというよりも、美味しさを求めていった結果、そうなってくるんだろうと思いますね。In 2007, Kikkoman's soy sauce tabletop dispenser was registered in the United States as a three-dimensional trademark and was later followed by registrations in the European Union, Australia, Russia, Japan, and other countries. This system is intended for registering and protecting three-dimensional shapes, such as packaging containers, as trademarks. Its shape is recognizable as being Kikkoman at a glance. This soy sauce tabletop dispenser is one of the rare cases of a registration, despite the lack of a logo or product name. Kikkoman. Sushi. Sushi, mainly. Sushi, maki. I prefer that it's easy pour spout, and for a restaurant it's recyclable because you can pop the top off and refill it. Yeah, I have this brand at home in my fridge. I guess. In your fridge. Yeah. The flavor. Yeah, I like the kind of flavor it gives for cooking. Cooking? Some vegetable meal with some chicken and some rice. I really like soy sauce. Okay. Yeah.
This soy sauce tabletop dispenser delivers the flavor of Kikkoman soy sauce all over the world. It continues to shine as something cherished in many countries and cultures.